Turi abeshongozi baingi ba gospel baana bataire omuziki, abaana bataire omuziki by the way zaaba ndi omu studio nshanga Queen Florence ariyo nakiteera nagyezaho nagwara, ogwo owa Rubarura akateera hits nyingi enyima, ndeeba nagyezaho kukimikisinga ngira nti wow. Erizooba twija nitubabuuza hariho abeshongozi baingi baingi ba western Uganda, nabaasa Lilian akateera karenda, Kate Mukiza yakuteerera amagara nigakira amagana, Best Emily yakuteerera embeera y'ensi. Naakunda Noora yaakuteerera omugisha gwa Ruhanga, ka tureebe n'abandi baingi baija baateera na munonga twareeba abakazi, ka tureebe abandi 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 abaizire bakakiteera abaizire bakakiteera, Ainomugisha Florence akateera ekyeshongoro Haleluya Hozaana Mukama w'amagara sort of abaana baakiteera obwire obwo bwona. So hati iwe omuri abo nooha ow'amaani orikukusingira nooha? Who is your best? Who is your best? Who is your best? Baasa kutugambira who is your best actor? Mm, mm.